Norakai methang kereng jia phanta kisung hektik aporahut Virgin Media Limited atum isi kacoring abar sai lapen tangka bang boy abar sai isi alang litum mesen dakal benglong aparman kewan pia berta kirip jia phansi noneli cesik tangmo kardom nelimen chandra singopi apangsi eni karbi live kelang arat donapan kardom nangpa jereklo kardom anibang tanang litum aphan isi akenang sot lapen prek jika berta nang kewan pibo mason thati pinile thati tami isi akenang sot berta nang kewan pije phansi noneli cesik tangmo nalitum dak thegiglong lo ladak kikri kesar atum apam dak Virgin Media Limited atum ala labang la kesia company labangso Virgin Media Limited labangso company head office ke dolo ke London along sido tane norabang ke labangso Virgin Media Limited labangso company non ke dak karbiang long along ri di puarong so pidak taralang so along sinon ke office mate afai hem chicken pontang no labangso afai hem kikim penajok dak adjustment bangke Orang awal saya kabe ari so jang pencing lok dak coklat mowe coda mowe mate tangka ke bang awal saya kabe hem tot lu atuma pan isi berta kini matalang litu pan dak tangka ke bang boy dia pan ke coklat dia pan sita melang litu misi awal saya kiti pon dia pan ke tisik do lapan isi ka coro pon tunang ji bang ke Virgin Media Limited atuma bang ke alang litum earning abethang ali ke palong dia pan tangka ke palong dia pan alang litum saya ke gam coklat kali alang litum kera pasai sita me kipi kapati pon asai sita me teng pon bok nilitum data kirip long teng plotangte Virgin Media Limited atum pini pan bangke hong thoma pharman alang litum ala kidu kelak arada phan kerap kapati pon puta nilitum ajulong la pen nonang litum thek pon long long ladak dipu arong sopi dak taralang salong sita me pini bangke kidu kelak tikri ke sara tuma phan la pen just met bangke klimso mara tuma phan sandal la pen Nudeng akejoi pen alang litum kirona sai alang litum teng pon long Nanti cetam nama komat ne bang pajai ni ke sandal epak lapen Nudeng epak bangke anam jum hek lapen thang nabda kali datai kita mek idugok lapen sai ke cutiki lapen kiduget kelak dan arat atau mapan bangke latai si thetana kerat puili tum hok me nona pola kili tum chini lo arni sopik lapen arni ke tolong ili tum kedam je pan Nudeng epak ke cenam je pan sita me ili tum dugder atau mabangke awar saya beda tahai mate tangka kadure to kogojob Nudeng cenam thek tahai Sitame Virgin Media Limited atau cepatul pi ponci pini dak di puarong sopi taralang so along sitame abang putin apam sitame alang litung Nudeng na pen sendel kasih thon dia pan alang litung akejoi pen kirona sai teng ponlo tangte Virgin Media Limited atum akiban kupilo la pen Virgin Media Limited pen alang litung jong si tangka kibang dia pan sai ke claim nunji potang de kupilo ke claim dang po joy ke pen claim dong jima hem tot lum pen kita metangka kibang abar sai doma jong si do plotan de koplo lahi hui angton alam ke tinggi ke cetan ponje paneli non alam sopen bori ponpo arni ke sopik apora hot Virgin Media Limited atum dak jasemet bang ke kikri ke sara tuma phan sandal pen Nudeng keronpon jok akejoi pen keronpon jok alang litum aning arong ke son si ke thek ponong dolo la si dakla ni marli tum do paye purun dolo salang tuma phan altuntum oni nang litum phan Nudeng pen la keng'op nang keronpon ningarong mana li ningarong lo na sandal lo rong lo deng talong lo angke arni ala arni ke solong tanu deng cikupon long kodi cikupon long kon non kita pita cikupon long ko cerolo ni lapunat arta dolo dak phi do la se opi nang li phan Nudeng nang li pila pen keng'op na pin ningarong lama long lo ka long lo ningarong o lo ai nang lo lo me tan ko tu de opi nang li arta kon bag do po chini mana ni kan pharo chiran kal polo oi cerolo ladak ningkan pharoi si rapho arta dak api pan sita me dak Nudeng alang litu akejoi pen dak Virgin Media Limited atum kiti pon pen alang litu maning arong pik lo pusipu la dak kikri ke sa tuma phancot kali la bongso mara tuma phantala school kidu no ahot la Nudeng ke cikupon longja phan pura akejoi pen alang tuma phanta pipon lo la ke bongso tado bongso Nudeng pen keng'op nang phanang pipon lo di nang ning arong marong re nang menang cithani ma lalo ladak Virgin Media Limited atum methang kereng abar sai mate tangka kibang jia towar methang phan ka chiri chot lapukali dak kidu kelak arada phan sita melang litum tang hon ka jenso pen kirap asai sita me alang litum deklen ke dampon ilitum ke thek pon long tolo tangte non alang litum la organizer mate Virgin Media Limited atum pen le chingki chathan pon iklon Virgin Media Limited ladak London along si head office dolo tebon sita me nono bangke joy ke pen ladak karbenglong arong sopi dak taralang solong sita me labang so asai hemalang litum
cing tu pon tang lo la seladak tai hemalong kecupa hem pu pon la pelada kecepati pi pon tu bensin edi ethetheni alam the cing ke tham pon ko athema nonil tum tangka seka kebet ili tum kain kam je pagkisum hektik apora ho dak Virgin Media Ltd atum methang ka income methang apana ba sai kelong pen amparta kidu kala karar pansita melang litum ba sai ke rapi pi pon sai sita mekeden pon lo la se ke ceng sinang litum atim aphan nilitum enikar bi lai ba hin pen churuno la pen garden nak pa jerik lati Virgin Media Ltd kopilo la pen akemang kopilo ladak jong sinang litum aphan nang join dun jit betang de kopisi claim nang jima la pen litum ke claim kedam aputha ka sabto nang thano ne jima Kardom churo lo nang itu makanta labang so a company la ke nili ke join dun cheng ke la ke January ati proti join dun lo ke la ke VML ko tipu la so company men ke la ke Virgin Media Limited labang so puthang labang ke muni ratum non malom awe tum kam kave ene pu do bang tara la pon atum do la se la hai hu atum han isi online pensila job isia website kadu ko be thanda ka choreng dia website phalti la so company bang thik lo kadu be thanda la se la ke advertising kene lo industry lo la ke la se ili tum la bang so ake join la ke ke cheng si ake join ke aso pen la suri hini pen join lo te la ke anwang ili tum 70 rupees long po mane chok si cap atangka ili tum long pon po lapen level 2 la bangke suri popen lapen join lo pulote ili tum anubang haroi sira choknar ke 180 long po ba level ke thom pulote la ke suri crate chokra pharo pho la 16500 lo lapen jong ili tum join lo pulote la ke anubang 608 long po pharo chokra tiganar ke la se la bangso awar sai non nili tum nili ke wana join ne pen munit topik lo non nili andar bang suri ti soselo la se isi ningarong lo kadu ko beta ari sa angse ba thang ta cholong le long le det kwa alam jok ta ninje bang wala kadu ko beta long pon bom lo la so join ne pen munit tum kisung pen asap arjang muchot ason si chethek long lo la se claim di atum ning hang bote la claim kame la dak office long bang pen nili da ke join cheng ke inubet bon se tala so approve ke long le join ni chikro join ni an ke nili inubet se claim join lo api nili la so approve tang room ben si ansi dilpi dilpo don rap atu mapan an da che share lo ang galang tu nang join lo lo ke munit to pig lo la sinon nili ta la bang so ke claim ten ha January dan kinyar ni an ke lak mira siring ko tangka an ke nili long lo cholong lo nili ka an ma ke join dun la ko tangka chepleng epenon akele si ke long lo la si kadu ko beta la so bang claim asonte jokta ariang se hem do pangtar ko da abedet ko la si la bang ke claim hinoni kadu ko beta ke claim ke me la da ke kachali do onangi ton certificate nai po alam thang ta we non lang dam et nang ko pini ni akam jong si tum claim di job claim di pulote ini tum aja din ke tangka ta danang kok ti on danang kok ti tu teta la bank la ipong ke join la ba kipi ki kia we ki tu ke plan ko we so isi bet equal la da ke equal right do la si la bank so ke claim ke hinone ke claim nang ji kopi lo thane ki la ke claim nang di ke ini tum la bank advertisement la ado ke so company la so advertisement ini tum lang pi du nang ko lang lo te alang tum advertisement ko da promote kuri dun ko la so promotion apo si ini tum han ke tangka nang pi ko la so donate la si la ke claim tang tum ha arju tamen nili long na claim do tum ha lang tum an su senang kan he ko arni ke joy lo jok ko nang ni tum hem top lum pen nang li mobile plan nang pen jong si advertisement nang ni tum lang lo plotang te arni siang bong nang ni tum sekai sirat sitame ali longpo bisalang ni tum kladak pan tham lo dak sekai si kali alang ni arni ji harut thokan ta so si dak atangka longji la se ke longji aphan ko pis ke claim nang jima dak claim bo matum aphan ele atu pon ko la pen si bang jong si chatham nam plotang te nona kai social media akai pena pot aning bang ki through pen ajo meke jangan ta itu mobile Facebook WhatsApp Instagram blog si itum kelang no stame la hai lo makili tum apor si kedam stame alang ni tum no la bangsa war sai ki bang bang ke la hai advertisement kelang pen si tangka longpo
nasi ladak ni kado alang ni taklem dun bombo oni asap so detail da non jong si keklem dun jan ning ke hang to mapanan ni kopi lo tham se la sok non ki claim dun je ni ki hang dam phane ni la so kading long is like hin pen ki chuning di ji bang ke la hen lo ilitum mopen itu kom Instagram ta ho pinya Facebook ta hai kilang are pen monte lage isi ilitum video silang choji a video kilang ita 8 second beji inke surini join dia pilo polote kho beji a video kilang nang ita kho video kilang ke minute isi video bang second second 8 second lang po submit po lason si patay po lang ro polipuang ke 70 rupees ini tumlong lok po ako jong si suri po bang si joining ki pulote hala daga bang ke batay sirkep a video lang nang po lata minute second cap si lang chodi lata submit lote enke lata tharoi sira rokep apoisa ke nanti habis po lason si hala L3 level si tamil lason si apatai bang hala video bang kilang apatai dumuchat kamuchat po lason te si atang ka bang omuchat po nili bang ke non abang ke level 4 lo nili 55,000 lo nili lut lo non nili ani bang video kilang batain ko rahini a video nili lang po minute second cap nili lang dat tan sami dun po nili suhini ra Tropner Kepra Trop 2086 atangka nili ani bang sini di long ibom lo sini di non laso ciklo ako laso long bang ke ako investment ini tumdo ladak Vivo ta ho pine Samsung ta ho lason investment ta do ladak edom mane percentage do 22% 16% 15% lason do tasina li kwan ma ke invest do lalo tasini li ke damtang non pini ana bang ke nili ke invest lo ta nili 50,000 invest that pen nili la non August 24 an kilong di nili 3,76,000 la ana tangka nili long ipo tasila son si kaddo ko eta nang li tumjong si ene la pudo ko tangka pesa Jepang room da sita meli tum horjon idet okto idet biri sigaret mo idet ba kana ne ju idam der sajo idet pen monte ladak suri hini penale tum join den ingnon pijo penale tum tangka ladak ke video tilong po sini ni jeni idam la pen ke ili tum bengalong kit habdam ke suri hini pesa la ili tum habdam de sita ni bang tok sike pa pesa ili tum long ike la sini diga tum epan chening di karbeng long rat pupelo karbeng long rat pupelo la kadu kabe birthe dang amuni sitame daga teglong tumang karbeng long live teglong tumang tanda ke chening di po jenang litum la suri hini tangka pen antum join den ingnon update chikuri po non alu duni bom non ali tumali long iji la pen la ke nali tum bangkok inut jong sinali suri hini join den lo pulo tante aku bangkok nangli room armu chidi lo liponte nangli tum salary ta long ki laga la ke employee pinak la ke company pine tongwir piji kat piji pa company kali seladak se tame salary ta long ji suri pho inu lo la pen aku armu de chidi aling lo bangkren ke jong sinali tum pleng lo liponte la dak se tame salary bang long tuji la ta suri trainer ke de chiklo jong long tuji la se ale de pik la se to e pana cheni par pik lo karbeng long rat ili tum ke duk pik lak pik ladak ke do tum ke karbeng long ke do tum ke li tum kansil pasi chaton ding chot karena factory ta ave ke thedung ta ave aposi la hai company long mesa na company long ke ludun pen ili tum sumar ke celana idia pha ke school ke padu idia phana khoros tami dak pa iko kusini joning di damlo tas ka do ka vi se tami cepa lakpen nale tu munchi pame mane ning hang bang do lipong ke join din igur nang po kusini ni so karbeng long life ahin pen ni joning di padi krim lo churolo ni nali kham cepat jotsi ka jotong tum lalo dak nang litum joki hem top lun pen mate nang litum advertisement ke lang tan kami ke income about sai nang litum lipon no na pen iji apang ke pom het pen nang lipu ke claim apo chipi pen nang se claim tu gotang te check lo jam bang apai nong ta long ji puta putulo na chila so company phan ko an ning the un lo kwan translate lo la so company athema langdam nang online income aba sai ka platform do te ga jok ka scam la so pini litum lama tu long ono lati kopi aning ke the ji rala tum tak nang join yon po Manila so company ke litum India long sitame la RBI atum pesame agreement do non tami 29 an agreement do la se ako non nakili tu ji October siklo sitame ako India long la London asor bangiksi la Simpson bonilitum la so bineta ramenke la se alang li bang tu po bang pen ako agreement ako papat tu ji ke papat tu ji pananing kan ke papat ji pan same alang li bang ji la so same ni tum karbiang long pan same la madam tum chitong ji apor do pote ni tum same chitong du ji hal dak Simpson afane lin tum chinki long le wai same
ni tum hada kopi ma lo chetok agreement lahai amo khaba ke ni tum ka chini din je phase ni tum bol din info la so company ko na income pen lo la pareng ibang 2023 pen ningkan surini la ningkan inko ra ke hom so ningkan pen si nang cheng iglo India long bangke la London apa ya hadak bangke hu 1970 pen hadak bangke same India long bangke 2023 sige bang 29 an agreement doiglo pasila 29 an agreement ki juji apna prang stame non जो 25 lang 26 nang lele lang aningkan ke wipis tame la London na sar ako dak chibang se ako aningkan ke papa je phang same alang itu agreement che doi phang ako ke bang bi phalan 26 kilo chok choro lo ni la jong si che thanda protante Virgin Media Limited lake jasemet bang ke wekini la pen oring no sai ka be hem top ilitum hem do kop ti la pen kupia sai si ke claim koma la pen ilitum hajira pen ile kangta don sitame ka herak doko la pusa ma tuma pham an ke lake ti birta ke ni pusi ilitum kupon ni la pen jasemet bang ke kachali intom kop pen ilitum goreng ba sai long le este ke bang ke la dai ilitum apo sipiten ilitum tangka ke bang asai ilitum claim ni nasi claim clip protanda jaro sai ta chunchelo aposi dak jong sinalitum joy ke pen thang ibu pro basai ta kalian pot nali tum jongsi prabjin pen dak join donji protante dikorong sopi dak taralang so long alang itu masai hem dolo sai hem long dak pumri no am sose nali tum product pen cini polong ko tante ebang jelang apa hut labang so company pen ko anti rabat ham alang litum keraki ipon cima alang litum ke klaim kira maputak sta meneli tum napak lang kon bompo te bon sita me pini kacing kacing hamke lamsi ington kon boko kada we panda program tu do me thakni